But a more than five mi a buy. Hello, Mister Lotto Man. Put down that phone and mind yuh push it up inna mi face. I know it ain't. It's not. No, but yuh coulda all a buy whole like 100 that mi normally pay for one. That's, yuh shoulda, well, yuh shoulda go a place then weh yuh pay fi 100. Alright, that's what mi normally pay $100 for dem. But the cane man is not here. Him tell we the price and we a give the price. That mean dem nuh want nothing deh. Mi go weh from now. Go weh then. A what the price dem left here? What yuh a sell? What yuh a sell? Price. Dem deh. I bet yuh nobody nah buy 'cause dem too dear. So we too dear? Yeah, yuh sell. Dem don't dear because yuh don't know the price. So they to ask before. How much yuh want dem slipper? How much yuh black and white slippers deh? Black and white slippers? Yeah. If yuh have 600, if yuh have 550, yuh can get it. Oh, so that's what the coconut dem a 150 and mi have 100, we can't get. No, I'm not the coconut man, so yeah. Four. Can I get my 750 before I put in this, please? Put it like a lot down my driveway. Pay me for my coconut, I mean, that's not happening. I want to go on, man. Sure. Hello, don't tape me now. I'm not tape yuh. Yuh win lotto, so pay me my 750 and mi no discount. Alright, if a 750, right? Uh-huh. Let me give yuh 1,000. How much should I forget? 250. Mi nuh done sell. 250. I might not blow that for me. 250. Close my door, please. Hold yuh change and go on with yuh property. Mi nuh want this, yo. 50. Mi tell about yuh pants. Rent yuhself good, mi. Hold yuh $200. Have not a nice thing. Go on, yuh head dry like. What yuh seh? Dry head, pickney. Yuh full of flux like that. Yuh kinda chat to mi from big face. See yuh forehead big and broad and fi. Oh, so I send dem see mi come out of a cuss? Drop yuh window and go on with yuh business. Yuh hear? 'Cause yuh look like a big, big trial and crosses, my man. You know? So no, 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 no get mi from the wrong side and draw mi tongue. Yeah, boss. And she left nine piece fi mash up the business. Just buy five, and she seh, how much she sell me one for? How much she tell her sell dem for? 150. Give me 250. 'Cause the man here look like him want some of the crap. Yeah, no, no. Yo, remember mi tell yuh.